La criatura que estás viendo en pantalla pareciera ser una serpiente, pero en realidad no lo es, sino es una oruga disfrazada. A simple vista parece una serpiente lista para atacar, pero en realidad es la oruga de la polilla esfinge. Es totalmente inofensiva, solo está ganando tiempo hasta transformarse en una gran polilla veloz. Un dato curioso es que esta especie es uno de los mejores ejemplos de mimetismo batesiano, cuando un animal inofensivo sobrevive imitando la apariencia de otro peligroso.